Mon annan avek mwan bomaten, mon annan Msye Jude Fred, ki Chairman Everlasting Love Ministry. Jude, byenveni dan progranm, konman sa va? Byen, mersi Barbara, ou menm? Mwan osi mon tre byen, mersi. Jude, e rezon ki ou la ozordi, se akoz mon kapab dir se ou ki responsab pour organiz Hope Revolution Conference dan Everlasting Love Ministry. Kwa vreman, letan nou pe fer referans avek Hope Revolution Conference, kwa li menm? OK, bon, bonzour tou dimoun ki pe ekoute. Hope Revolution Conference, li i part of nou progranm, oubyen mon kapab dir nou stratezi konman en lorganizasyon, ek nou kontribisyon ki nou pe anmennen dan pei konsernan sa lager kont labi sibstans. E li menm li, Hope Revolution, ki mannyer in arive pour vini sa fwa si, se ki lannen pase nou ti konmans nou en proze, e atraver sa proze, nou'n an partnership avek Teen Challenge Sid Afrik. E atraver sa, nou'n fer en training of trainers. E sa training of trainers ki ti ganny fer lannen pase, ti anmenn diferan bann stakeholders e dimoun dan kominote osi tou, pour zot kapab pli ganny konpran ki savedir addiction li menm li. Ou konnen, i annan tro bokou koze ki ganny koze lo addiction, me selman nou mindset, nou lespri, lafason ki nou panse, nou devret pe tackle sa issue drog, en ler i dan en lot fason. En ler kekfwa nou mazinen ki i kapab ganny fer dan en fason sitan senp, i annan fason ki en ler, lafason ki nou get addiction li menm li, i tant pour annan bokou stigma ek diskriminasyon. So, se la kot nou menm, nou konman en lorganizasyon ki depi ler nou'n konmanse an 2010, nou'n toultan pe travay pour ed bann zenn ki dan diferan problenm sosyal, e addiction, drog oubyen lalkol in toultan enn nou bann main areas. E se sa kot i anmenn nou ver sa Hope Revolution Conference sa lannen, kot mon krwar ki avek partisipasyon piblik ki pou vini, i pou annan en lot shift, mon kapab dir, lafason ki dimoun i vwar problenm sosyal e osi menm vwar addiction li menm. Be, dan sa ka ki nou ekspekte vwar spesyal dan sa konferans ki pou soule fer dimoun vwar keksoz dan en lot fason? Bon, nimero 1, se ki lannen pase, avek konferans li menm li ek Led SBC, ti annan sa msye Dokter Jacobus Nomdo ki ti vini, ki ti eksplik plizoumwen lo sa liv, No Mother Gave Birth to a Drug Addict. E li menm li, se ki nou bezwen sanz nou thinking. E sa bann dimoun i pou la pour kapab shift nou thinking pour nou vwar ki sa bann dimoun ki nou pe dir zot bann droger, bann isi, bann laba, zot menm zot en son, zot en garson avek, oubyen en fiy ki ne definitivman e zot imen. E nou bezwen sanz nou panse. Malgre ki i annan ki zot menm, sa bann dimoun, zot menm, zot i difisil pour travay avek zot. Me selman nou, nou menm, nou, konman bann endividi, nou fason panse i bezwen sanze. So, dan sa konferans li menm li, i pou focus bokou en pti pe lo anmenn sa lespwar pour nou pei. Anmenn sa lespwar pour nou pei kot nou menm nou, konman endividi, e si ou pou remarke dan tou mon bann interview dan lepase, toultan mon koz lo bann endividi. Se nou bann endividi ki bezwen fer sa diferans. Akoz si nou pou esper en baton mazik pour vini, pour vin sort out sa problenm addiction Sesel, drog li menm li, i pa pou zanmen arive. So, dan sa konferans, nou pou annan bann expert dan sa domenn ki pou vini. E wi, i en konponan spirityel. Akoz i spirityel, se ki nou, nou krwar konman en lorganizasyon, se ki tou keksoz i konmans dan lespri. OK? I spirit. So nou menm, nou, wi, konman imen, nou annan body, soul and spirit. So, i bezwen konmans somewhere. OK? So, i pou la, nou pou la, e pandan sa letan osi tou, nou pe ofer bann counselling as well. So, nou pe demann avek manm piblik pour sezi sa loportinite. I en keksoz ki free of charge nou pe fer. E zot pe target bann addict zot menm pour vini? Wi, nou pe target tou dimoun. Ou konpran, nou anvi ki i annan en balans, OK? Nou bezwen annan sa bann dimoun ki viktim, Nou bezwen annan bann paran osi tou ki pe soufer avek zot zanfan ki dan labi sibstans. E nou bezwen annan bann community leaders, OK? Nou bezwen annan bann community leaders pour zot ganny konpran ki sa ki nou pe deal avek la, i pa en keksoz tipti, i pa en keksoz fasil li. Me selman i annan en fason ki, dan le moman ki nou, parey mon pe dir, ou war mon pe konsantre bokou lo shift the thinking. Le moman ki ou bezwen shift the thinking lo lafason ki nou pou tackle sa issue drog la, i pou ede pour nou kapab anmenn plis rezilta kont sa fight ki nou ladan. E lannen pase, zot ti annan sa msye Sid Afriken ki ti petet guest speaker, e zot ti train bann trainer. Yes. Ki mannyer in pase, eski sa bann dimoun zot ankor pe fer zot travay ki zot in aprann, ki mannyer pe, ki update? Definitivman. Lannen pase nou annan bann diferan sekter, OK? Nou annan from civil society, nou annan bann dimoun dan legliz, nou annan bann dimoun dan bann social worker, bann dimoun dan ledikasyon, bann counsellors. So, i annan tout en varyete dimoun ki ti ganny train lannen pase. E sa training li menm li, se ki zot in ganny sa loportinite pour vwar en pti pe sa issue ki nou pe deal avek dan en lot fason. E zot, zot in go back dan zot landrwa respektif, e zot in al enplimant en pti pe sa ki ti ganny dir dan sa training li menm li. E i ti konsantre en pe plis lo prevention, early intervention and educational awareness. E feedback ki nou'n gannyen from sa training of trainers, ki la sa msye pe vini la, nou pe anmenn sa training of trainers osi tou lo Praslin. So nou pa pe zis kit regard zis lo Mahé, so nou pe kapab anmenn li lo Praslin semenn prosenn, e ki bann dimoun Praslin ek La Digue ki enterese pour sa training of trainers, zot pe kapab anrezistre zot landrwa travay, plizoumwen. Lekel bann guest speakers ki pou la? Bon, nou pou annan Dokter Jacob Ostomdo li menm, li konman sa main speaker li menm li, e se li ki'n ekri sa liv, No Mother Gave Birth to a Drug Addict. Apre nou pou annan Msye Julian Claassen. I enn bann dimoun ki deal en pti pe plis dan bann ministry ki annan pour fer avek healing, gerizon, akoz, ou konnen, nou bezwen annan dimoun ki'n ganny wounded. Akoz ler nou get sa perspektiv drog, i annan diferan rezon akoz en dimoun i tonm dan drog. Me tousala i annan pour fer avek en swa. OK? E i annan bokou bann dimoun ki, bokou bann zenn ki mon'n travay avek, i en senp keksoz ki'n arive dan zot lavi, espesyalman dan zot childhood, ki sa in ouver sa laport pour ki sa, be it en frekantasyon, be it en lanvi, en dezir, oubyen pour al teste, oubyen whatever, i antre, e ki'n fer zot end up vin en addict. OK, so, sa msye li osi tou, i part of son ministry pour kapab revwar, ed bann dimoun osi tou ki pe soufer avek labi sibstans pour ed zot ganny sa gerizon li menm li. Me apre, i en process, i pa en keksoz ki zour ou vin konferans apre ou'n fini byen, nou pa pe dir sa, nou pe dir ki i en process, e i annan en landrwa ki ou bezwen konmanse. Apre nou pou annan en lot msye osi tou, i apel Martin Burke, e i osi involved dan menm area, e lo Sid Afrik, i annan bann plizyer lenstitisyon li menm li kot i pe travay pour reach out avek bann zenn, e son travay li menm li, i vreman evidan, akoz ou kapab vwar, mon'n vizit zot lannen pase. E osi nou pou annan en msye li, Darlington Test, i ne Zimbabwe, me selman i en Sid Afriken konmela. E i osi dan, zot dan menm ministry. So, i annan diferan profesyonnel li menm li ki pe vin ansanm pour kapab fer sa konferans en sikse li menm li. Me par kont osi, nou pou annan nou dalon, nou zanmi, King, sorti Maurice, ki li pou la konman en worship leader, mon kapab dir, kot nou konnen bokou dimoun i apresye son lanmizik, e over the years, nou'n etabli en relasyon avek li, kot dan lepase nou'n fer konser, me la nou relasyon, me nou'n etabli, se ki pour nou kapab ed dimoun Sesel, ou konpran? Fer dimoun dekouver Bondye li menm li, me at the same time, se ki nou konnen konman en lorganizasyon bann defi ki nou pe fer fas avek pour nou kapab ed bann dimoun. So, i pe vini pour vin anmenn en pti pe son sipor e at the same time fer sa travay ki nou bezwen sipor en kantite pour fer. Jude, sa ve dir, mon pe gete Everlasting Love Ministry, zot fer bokou pour ed bann zenn ki'n perdi, menm bann ki mon kapab dir ankor pozitif dan lavi. Petet kwa ki'n fer zot dabor target bann zenn, e an se ki konsern pour ed bann dimoun sorti dan bann sibstans, konmsi ki vreman zot in fer, eski zot annan travay ki zot in fer ki'n sorti pozitif, apard ki sa bann Hope Conference ki zot organize? Well, Barbara, depi, parey mon'n dir, depi 2010. Depi 2010, lorganizasyon in ganny formen. Nou pe ganny 9 an la, by Out koumsa. So, depi ler nou'n formen, se ki nou'n annan en kantite zenn nou'n travay avek, ok? Sa ki nou'n travay avek, sa ki nou'n ed zot, e i annan ki menm ganny reentegre dan sosyete li menm li. Me selman nou pa en lorganizasyon ki, nou pa la pour nou vin pibliy travay nou, ok? Nou la pour nou fer en travay. Dan pti pti resours ki nou gannyen, nou sey fer nou mye. Pa vedir ki sa ki nou fer i parfe, me selman kot nou kapab ede e sanz en zenn e enpakte en fanmir, pour nou sa ki priyorite. So, pandan tou sa bann lannen, nou'n zwe nou rol konman en lasosyasyon ki'n ganny formen spesifikman pour ed bann zenn ek bann fanmir ki pe ganny afekte avek bann diferan problenm sosyal. So, mon kapab dir nou annan rezilta, e menm la osi tou, ki nou pe travay avek bann zenn dan adiksyon, nou annan bann rezilta, i pa menm keksoz ki nou bezwen pibliye, me selman, ou konnen, tou keksoz i pran letan. Pour sanz en dimoun, i pa en keksoz ki ou pou fer li dan 1 mwan, 2 mwan, 3 mwan, i en keksoz ki pou pran en bon pe lannen. E mon krwar nou konman en lorganizasyon, nou pa satisfe avek sitiasyon aktyel ki mannyer problenm sosyal i ete dan nou pei, espesyalman pour nou bann zenn. Me selman mwan personnelman e mon lorganizasyon osi tou, nou toultan krwar si nou kapab ed en dimoun, ler ou pe ed en dimoun, ou ed en fanmir antre, ler en fanmir antre, en kominote i vwar ki pe arive, i kapab anmenn en diferans. Se sa ki nou pe dir. E zot osi, pour le moman, mon krwar zot pe ed senk zenn pour sorti dan bann ladiksyon, ki sa bann zenn pa isi Sesel. Koz en pti pe lo sa progranm? Bon, premyerman, se ki atraver sa partnership ki nou annan avek Teen Challenge, e mon kapab dir Teen Challenge son progranm i part of Everlasting Love Ministry osi tou, lokalman. Me ki nou'n deside se ki nou bezwen rod en fason pour nou ed bann zenn. Konman en lorganizasyon, nou resours i limite, nou ankor pe still pe sey tap laport, pe sey rode ki bor nou kapab ganny landrwa pour nou kapab fer en bon progranm isi Sesel. Me avek led Dokter Jacobus Nomdo, nou'n donn loportinite de trwa zenn ki nou santi ki zot, a sa pwen ki zot in vin kot nou, zot anvi sanz zot lavi. So, nou'n pas dan nou sistenm interview, nou'n donn zot loportinite, nou ti anvoy en group lannen pase, me pa'n, ti al pour 3 mwan, e i sipoze kontinyen. So, i annan ki'n kontinyen, i annan ki'n drop out dan milye semen. Me la nou annan en group, depi... Konmsi sa bann ki'n al 3 mwan pa'n vreman fer, pa'n vreman sorti dan ladiksyon? Mon kapab dir dan sa group ki ti ale premye kou, la an se moman ou annan zis enn ki'n retourn lo progranm, ki, I mean, pa'n retournen, me ki'n kontinyen son progranm. Zot ti bezwen retournen akoz viza. Viza ti pour zis 3 mwan. E akoz progranm li menm li, i 9 mwan, i 6 mwan a 12 mwan. I tou depan lo en dimoun li menm li ki mannyer i fer. Akoz i pa en keksoz ki, sa progranm, it's not about sa progranm i ganny fer ou fini ou sorti. Sa progranm i en keksoz ki sak syllabus, sak topic ki ou pe redekouver ou lavi, reentegre, reganny konpran tou keksoz, ou bann valer konsernan ou lavi la, i pran diferan staz, e diferan dimoun, i pran diferan letan. E sa progranm i bezwen travay dan ou. I pa kestyon ou bezwen zis fer, dir, ok, mon'n fini fer sa, disiplin i ok, lot i ok, vin bann tick in the box. Non, i pa en progranm 12 step li. I en progranm ki i bezwen derasin sa ki pa bon dan ou, e remet bann keksoz ki bon pour ou kapab revin sa dimoun ki avek sa dignite, avek restore ou avek tou loner, e annan sa disiplin li menm. Savedir fodre dimoun li menm li, i dakor, deside pour li dir mon anvi sorti dan mon ladiksyon. E la, savedir ki kapab fer sa pa pli devan, san kwa, si ou pe al fors li, i pa pou marse. Definitivman. Akoz, ou konnen, ou kapab anmenn, nou dikton i toultan dir, ou kapab anmenn en bef obor larivyer, me ou pa kapab fors li bwar delo. So, adiksyon osi tou i parey. Pour nenport ki dimoun i parey, i annan keksoz ki ou pa kapab fors en dimoun. I bezwen en dimoun i anvi. So, baze lo sa lanvi, oubyen sa dezir, oubyen sa determinasyon pour li sanze, la ki i pou sanze, ou konpran? So, ou kapab annan pli bon progranm, me si en dimoun pa anvi sanz son lavi, i pa pou zanmen sanze. Ou konpran? Wi, nou konman en lorganizasyon spirityel, nou krwar ki dan sa process, se Bondye li menm li ki sanz dimoun. Me selman i bezwen premyerman konmans ek sa dimoun. Ou war, si nou go, nou al dan Lekritir, Lekritir i dir ou koumsa, si ou krwar, ou ava konfese, dir ki Zezi i Senyer. Me si ou pa krwar, si ou pa anvi, si ou pa konnen, ou pa pou zanmen kapab anvi sanze. Ou konpran? So, i annan premyerman, fondamantalman, se ki en dimoun i anvi sanze. Me at the same time, sa progranm, it's about hope, kot ou vini pour anmenn sa lespwar kot en dimoun. Ou konpran? Malgre ki sa dimoun i kapab in pri dan son adiksyon, dan prostitisyon, whatever problenm sosyal i ete, ou bezwen vini pour vin anmenn sa lespwar anver li. E fer li konnen ki i annan dimoun ki care, i annan dimoun ki kontan li, i annan dimoun ki apresye li, ki anvi ed li. Konpran? La ler ou extend ou lanmen, ou ava konnen si sa dimoun i anvi sanze oubyen non, oubyen i anvi kontinyen viv son lavi. Sorry, i anvi kontinyen viv son lavi parey i anvi viv. Savedir ki petet mannyer sa senk partisipan ki deza lo sa progranm Sid Afrik, ki mannyer zot pe fer pour le moman? An se moman, zot pe pas byen, malgre ki kiltir i diferan avek Sesel, manze pa parey, i bann keksoz ki nou menm nou ti advise zot. Me selman ler ou pe get zot progre li menm li, zot menm, i annan progre. Me selman parey mon dir, i fek konmans, zot fek konmanse, kat ladan i fek konmanse, enn pe kontinyen. So, nou priye ki by lafen lannen, ler zot fini sa progranm, i pou annan serten sanzman. Me nou, i pa pou fini la, nou. Ler zot pou retourn Sesel, nou pou kontinyen avek zot pour ankor 6 mwan a 1 an. OK, so, i tou en travay ki, sa menm ler nou pa tro tro vini pour vin pibliye sa bann keksoz nou, akoz nou pe koz imen la nou. OK, nou pe travay avek imen e i pran diferan staz. Ou konnen, i annan bann diferan challenge, i annan ler zot pou retournen, la zot dan en progranm, me ler zot retournen, sa lanvironnman ki zot pou ale pou still parey. Ou konpran? E nou bezwen edik zot dan zot lespri ki mannyer zot pou deal avek sa lanvironnman ler zot vini ki pa ankor parey. So, osi sa i annan en lot travay ki pe ganny fer an se moman avek zot. So, nou bezwen vwar se ki mannyer nou pli kapab empower zot ler zot pa laba, ki ler zot vini zot kapab withstand bann diferan distraction, bann diferan keksoz ki zot in abitye, zot bann routine zot in abitye lokalman. So, sa osi tou i en gro travay. Akoz, ou konnen, dizon en manrmay ki sorti somewhere dan en kominote ki nou konnen i annan drog. Ler i pou retournen, be it i sorti dan en sant lokal oubyen dan en sant enternasyonal, i pou retourn dan menm landrwa. Me sa sitiasyon dan sa landrwa la, i pa'n ganny deal avek. Ou konpran? Sa ghetto i ankor la li. Tou dimoun i konnen kot sa ghetto i ete. Lotorite, zot konnen ki bor bann landrwa ki fer bann keksoz. Nanryen pa ganny fer. So, nou bezwen edik sa bann dimoun ki mannyer ou reziste sa bann tantasyon ki ler ou pou retournen, ou pa retonm ladan. So, i tou en travay, lo nou kote, nou pe esey anmenn, nou pe anmenn sa ki kapab ede dan sa lager ki nou pe lager. Zisteman, Jude, mon pou demann ou ki ou bann defi, lefet ki ou'n mansyonn zot, zot sey zot mye, me back dan kominote, i annan ankor bann lobstak ki bann dimoun i fer fas avek, me ki petet nou kapab dir kominote i konnen, nanryen pa ganny fer, par egzanp, bann ghetto, menm parey ou'n dir bann dealer, konmsi napa nanryen ki ganny fer konkretizman pour anpese ki sa bann dimoun i tonm ladan. Konmsi ki mannyer zot santi zot, ou pe lager kont kwa la? Ou kestyon i vreman enportan, me si nou pe dir nou pe lager kont kwa, nou tou, nou'n ariv en staz ki nou tou nou konnen kwa ki nou pe lager avek. Nou pa pou kapab dir, si sa papye i blan, nou pa kapab dir li i nwanr. In ariv en staz kot nou bezwen dir sa papye i blan, nou bezwen deal avek li. OK? E nou bann defi, e i pa defi zis pour Everlasting Love Ministry. I defi pour tou bann lorganizasyon ki pe ede pour konbat kont labi drog. Be it gouvernman, be it non gouvernmantal, i bann lobstak, i bann challenge ki annan. Me selman lekel ki annan sa rol, lekel ki antre lo sa law enforcement. Ou konpran? So, nou toultan nou pou la konman en lorganizasyon pour nou kapab anmenn sa lespwar pour sa zenn, pour rod en fason pour nou kapab ed li, sa ki anvi sanze, definitivman. Me selman sitiasyon partou dan nou pei, Mahé, Praslin, La Digue, nou konnen kote sa bann defi i ete, me selman sa ki annan son rol, sa ki annan son manda, i bezwen servi son lotorite, son pouvwar, E annou pa fer li konman nou napa pouvwar, nou bezwen, sa bann ki annan pouvwar, bezwen fer li arive. Petet, par egzanp, si en paran pe ekoute, kot lakour, oubyen i annan en zenn ki santi pour dir in pri dan sa bann prizon ladiksyon, i anvi apros Everlasting Love Ministry, ki i annan pour li fer, Jude? Bon, i senp sa. Nou annan, nou lofis i baze Ocean Gate House, Annex Building, lasanm 138. Nou la pour nou welcome zot e donn zot serten gidans li menm li. E nou, enn nou bann defi ki nou pe rankontre, se ki nou napa en landrwa. OK, nou annan zis en lofis ki nou pe fer tou keksoz ladan. Nou pe prepare pour konferans, nou pe prepare pour, nou annan Bring It On pe vini. So, nou annan tou sa la ki nou pe fer dan lofis, e nou pa kapab vreman met zot dan lankadreman e resours imen in terms of pour nou ganny sa finans, pour annan plis resours imen, i difisil. E, me selman zot kapab apros nou, oubyen zot kapab telefonn nou lo 278 1603, e nou kapab donn zot serten gidans, parey mon pe dir. E nou annan bann progranm ki nou pe kontinyen fer dan lasemenn, nou kapab channel zot dan nou bann progranm ki nou kapab ed zot e prepar zot osi tou, ki evantyelman ki nou krwar kekfwa sa lannen oubyen lannen prosenn nou a kapab annan sa progranm pe run fully Sesel. I annan son challenge pour etabli li, sa nou pa kapab met li akote, me selman mon anvi lans en lapel avek dimoun ki krwar dan nou vizyon konman en lorganizasyon, ki krwar ki nou kapab fer en diferans e ki vwar ki tro bokou koze pe ganny arive lo sa sitiasyon, me napa aksyon. Nou konman en lorganizasyon, mwan personnelman, avek mon team, nou krwar ki kot nou kapab, kot nou ganny resours, nou pou fer li. OK, napa nanryen dan nou konstitisyon, nou lorganizasyon ki anpes nou fer sa travay ki nou pe fer. So, zenn i kapab apros nou, parey mon dir, e osi pa zis zenn, nou pe travay avek paran osi tou. So, bann paran ki pe soufer osi, zot kapab apros nou, e from a sa pwen nou kapab ed zot. Be pour sa progranm, mon pou retourn lo la, bann ki deza lo zot reabilitasyon Sid Afrik. Lekel ki peye pour zot kapab swiv sa progranm ki ou dir mwan annan 6 mwan ziska 1 an tou? Wi, non, la a sa staz nou pe fer li pour 6 mwan. E apre, ler zot pou retournen, nou pou kontinyen zot lo progranm pour ankor en lot 6 mwan oubyen 1 an. Lekel ki peye? So, i annan keksoz ki nou konman en lorganizasyon nou kouver, i annan atraver nou partnership, i annan ki ganny kouver atraver nou partnership, me selman osi tou paran osi tou i annan son kontribisyon. Akoz lannen pase, nou'n fully fund everything, me selman nou vwar ki i annan son challenge ler ou fully fund en progranm, me nou anvi ki ler nou pe travay ek sa zenn, dizon, i dan sa progranm Sid Afrik la, sa paran osi tou, i pe konsyan ki i osi i bezwen sipor. OK, i bezwen siport zot zanfan. E sa zanfan ki dan sa progranm osi tou, i bezwen konnen ki mon paran pe ede. So, i tou en keksoz ki eski ou pou dezapwent ou paran. So, nou anvi ki zot aware ki napa nanryen ki pour nanryen, Sesel. Ou konpran? Tou keksoz i annan pour fer avek. Si ou anvi fer en keksoz, i annan son kou finansyel ki vin avek. So, i annan, e kot nou kapab ganny bann sipor atraver, dizon, CSR, nou fer li. Me selman, i tou en balans la, li, an se moman li. Kot lafanmir, paran li menm li kontribye, nou, nou fer nou bout konman en lorganizasyon, e laba kot zot ete, sa pli gran sipor zot pe gannyen, se tou sa bann dimoun ki bann expert dan sa domenn, zot pe kapab travay ek sa bann zenn. Jude, through the Everlasting Love Ministry, i enn parmi plizyer lorganizasyon ki pe lager pour, nou kapab dir, tir nou bann zenn dan bann move labi sibstans. I osi annan progranm metadone. Ki ou lenpresyon vizavi sa progranm? Eski ou santi pe fer son diferans dan pei, par rapor avek bann dimoun ki ou pe rankontre? Mon ekspekte ou pou demann mwan kestyon, me selman mon lopinyon senser se ki progranm metadone, i annan de progranm. Mon pa expert ladan, mwan. Selman sa ki mon ganny konpran, se ki i annan son bout kot i annan dimoun ki pe resevwar, apre zot pe sorti, zot pe dose down lo la. Me osi tou i annan sa bout kot i la konman entervansyon, plizoumwen pour bann ki pe, mon kapab dir, ki anvi sey travay, me selman zot, lavi li menm zot adiksyon i difisil, so i annan zot bann threshold ki zot lo la. Me selman, si nou pou koz lo methadone, i en gran deba, i pou tir mwan off track mon progranm. Me selman, to the point, se ki nou konman en lorganizasyon, nou anvi ki, dizon sa bann manrmay pe pas dan sa progranm methadone, zot anvi sanze. Se la kot sa bann manrmay osi in annan dan lepase, kot zot vin, zot apros nou konman en lorganizasyon e nou ed zot. Savedir vin en keksoz adisyonnel. Nou vin konplimant sa, me selman nou krwar ki en dimoun pa kapab reste lo methadone pour en ta letan. Dan bann diferan progranm reabilitasyon atraver lemonn, ou ava ganny sa konponan sa bout medikal pour, let's say, en semenn, de semenn maksimonm, e apre ou antre dan ou progranm reabilitasyon. So, se sa ki nou krwar, nou. Se sa kot nou konman en lorganizasyon, nou antre pour nou kapab ede. Me selman, nou pa en gro lorganizasyon ki nou kapab pran tou sa la, nou, parey mon'n dir depi taler, se ki si nou travay ek enn, senk manrmay, alafen lannen nou kapab prodwi sa rezilta, parey nou'n fer dan lepase. Mon krwar i en kontribisyon ki en pti lorganizasyon avek son pti resours ki i kapab fer. Me si i annan plis sipor, si i annan plis sa resours finansyel, Barbara, mon krwar ki nou kapab fer bokou plis avek sipor tou bann lezot stakeholders ki annan. Nou annan lezot, pa zis Everlasting Love, ou annan CARE, ou annan lezot lorganizasyon osi tou ki pe fer sa bann travay. Me selman parey nou pe dir, se ki nou la pour nou vin fer sa lot bout ki gouvernman li menm li pa pe fer. Bon, annan dimoun in demann mwan, eski zot annan lentansyon pour anmenn sa progranm dan prizon osi? Well, nou pa ankor ganny aprose, me selman, ou konnen, nou menm, nou bezwen servi lasazes, OK? Nou bezwen servi lasazes dan en fason kot nou pa kapab tay deryer tou keksoz. Bokou dan lepase, mon'n etidye bokou bann lorganizasyon ki end up fail akoz zot tay deryer tou keksoz. E nou, nou pa anvi nou tay deryer tou keksoz. Nou anvi ki, si nou fer keksoz, nou fer li byen. E si prizon, lotorite prizon, i deside i anvi fer sa progranm, i annan tou en framework ki nou bezwen fer li ladan. E la nou ava anmenn bann expert sorti aletranze ki zot in pare anytime pour vin etabli sa progranm Sesel. So, i kapab, parey mon pe dir, i annan bann loportinite ki nou kapab fer li, me selman nou bezwen fer li dan en fason byen striktire. E akoz mwan mon krwar se ki nou bezwen fer keksoz an ord. OK? E pour nou, sa ki enportan se rezilta. OK? Nou bezwen transmet sa rezilta e ki sa dimoun, sa fanmir ki pe benefisye, zot menm zot, zot vwar ki sa progranm li menm li, i bon. Jude, mon annan lenpresyon ki preske tou progranm ki ganny fer konmela, dizon 90%, i target bann dimoun ki dan ladiksyon drog. Me kan letan nou pe get ladiksyon lalkol, i pli pir ki drog ankor, kot bann fanmir i kase, problenm sosyal dan fanmir kot i annan ladiksyon lalkol, i pli pir ankor ki drog. Petet, akoz ou krwar pour dir i annan, mon pa konnen, petet en pti pe dimoun ki pa pe port latansyon lo lalkol, nou pe koz zis drog, konmsi kan lalkol osi ti met plis lenportans oubyen menm lenportans ki ladiksyon drog. Mon 100% dakor avek ou, Barbara, akoz toulede li menm li, adiksyon i adiksyon, OK? E ler nou pe regarde, se ki bokou lanfaz i mete lo drog akoz kekfwa drog i legal. Me selman sa bout ki legal li menm li, nou pa pe vreman deal avek. E bon, mon konn bokou dimoun ki pe soufer avek ladiksyon lalkol akoz li osi tou, son menm senaryo ki arive avek drog, i osi arive avek lalkol. Fanmir i soufer. En boug i fini travay, tou son larzan i al dan ti ponm, i al dan isi, i al dan laba. So, i osi sa. E nou konman en lorganizasyon, nou travay ek toulede nou. OK, kekfwa nou konsantre zis lo sa bout drog la, me selman nou travay ek toulede. E ler nou osi nou pe travay, nou pe war bann cross addiction ki pe ganny arive, ou konpran? En dimoun i kapab pe pran son drog, apre pe pran son lalkol. Oubyen i ale, i pran methadone, apre i pran son lalkol. Ki osi tou ki ler zot, avan zot antre, mon konnen ki ler avan zot antre lo en progranm methadone, i advise zot ki dir zot sa ek sa pa marse. Ou konpran? Me nou, nou bezwen nou rol konman en lorganizasyon pour edik zot, get sa. Me si ou pe pran sa latizann, wi, annefe nenport ki latizann, e ou pe pran lalkol, i pa bon akoz ou lekor li menm li konfize li. OK, i pou konfize, me la ou'n donn mwan latizann, apre la ou pe donn mwan en lot zafer ankor. So, nou, nou bezwen antre avek sa bout ledikasyon. So, nou annan bout ledikasyon ki nou fer, me selman nou defi se ki ou pou kapab zis edik sa dimoun. Ou kapab donn li sa lenformasyon, me eski i pran sa lenformasyon, eski i resevwar, eski i met dan son lespri, e tou sa la i bezwen vin dan en travay konpreansiv, ou konpran? Ou bezwen met li dan en progranm pour ou kapab fer sa. Me parey mon pe dir, nou landrwa i pa permet nou, resours ki nou annan finansyerman i pa sifizan, me selman nou annan bann travayer ki pare, menm sorti deor, menm lokalman ki anvi vini, me selman nou pe dir zot, be non, non, pourtan, tenir en kou. Nou bezwen tenir en kou akoz nou pa kapab fer tou keksoz dan en pti, pti lofis oubyen dan en pti landrwa. I bezwen annan plis resours available. Se sa kot nou pe challenge. Nou problenm drog i, I mean, lalkol, i, mon kapab dir, i lo menm lanpler, kanmenm si i mont drog li menm li, isi dan Sesel. Me konman en lorganizasyon, nou pa kapab fer bokou. Kot nou kapab fer, nou fer li. E osi petet, mon pa konnen ki mannyer zot get sa. Mon petet mon, ankor, mon lenpresyon se ki letan nou pe koz sirtou bann zenn dan drog, sirtou en paran, en manman, en papa dan drog, en ser, frer, kot nou pe, konmdir koze, i se pouse, anmenmtan bann dealer zot pe get nou, mon kapab dir zot pe riye, be ki zot pe esey fer la? Ou konnen, zot biznes pe fleri, zot pe ganny larzan, zot pe fer sa ki zot anvi, e ankor, parey nou vwar, parey ou'n dir, ki lotorite i fer? Nou pa vwar as much. Alor, souvan, i en travay ki nou pe met en trou dan disab, nou pe esey ranpli li, i pa pou zanmen plen. Wi, me selman, Barbara, ou konnen, mon get keksoz koumsa mwan, mon pe get keksoz kot nou konman en lorganizasyon, nou kapab fer sa ki nou kapab fer, e bann lezot lorganizasyon i fer sa ki zot kapab fer, i enportan. Parey mon remet ankor lanfaz lo la, se ki si nou kapab sov enn, 5, 10 dimoun ek 10 fanmir, i enportan. Me selman, si ou pe koz mwan lo bann dealers, bann dimoun ki, oubyen lotorite ki annan ki pa pe fer zot louvraz, or and so on and so forth. Ou konnen, i annan en letan pour tou anba soley. Ozordi, ou kapab pe rezouir, ou pe kree pour fer fanmir dimoun soufer, ou pe ede pour detri en zenn, e ou pe ede pour, menm annan bann ka kot bann zenn in mor, zis akoz kekfwa zot in dan eroin oubyen dan sa network li menm li. E ler ou regarde, se ki i annan en tan pour tou. OK? Ozordi, nou vivan, demen nou kapab mor, me i annan en zour zizman osi tou. Sa ki enportan. Mon krwar sa i en mesaz for ki nou kapab, nou pa pe kondann bann dealer, me selman petet pour zot reflesir bokou lo la. Larzan, wi, i bon annan keksoz, me fer li the right way, the proper way. Pour nou terminen, Msye Fred, ki, koz brefman ankor lo konferans, ki zour pou konmanse, ki mannyer bann dimoun i kapab vin partisipe, lekel bann ki pe ganny envite, eski mwan, konman en dimoun ki prezant bomaten, mon santi mon kapab vini pas de trwa mesaz, ki mannyer lenvitasyon pe ganny fer? Bon, lenvitasyon i ouver pour tou dimoun. E at the same time, nou annan bann fanmir, nou annan nou bann partner ki nou travay avek, ki zot in dir nou, zot pe idantifye bann diferan dimoun ki nou pe envit zot spesifikman. Me selman i ouver pour tou dimoun, en. Se pour sa rezon ki nou vin lo Bonzour, nou'n al lo radyo, e dan lasemenn osi, annan bann diferan piblisite ki nou pe fer, se ki i ouver pour tou dimoun akoz pli dimoun i ganny konpran, pli pou ede sa travay ganny arive isi Sesel. So, i pou konmans Merkredi prosen, le 10 Avril. So, Merkredi, Zedi ek Vandredi, le 10 a le 12, li pou ganny fer 6 er an montan. E tou sa la pou ganny fer kot ICCS Auditorium. Akoz 6 er, nou'n anvi balanse kot pandan lasemenn dimoun ki fini travay, ek problenm trafik, i anvi mont se li al okip li, ki dimoun i kapab fresh en pti pe pour zot kapab vin attend sa progranm. E si i annan ki anvi vin direk, nou konnen i napa sa gran gap between 4 er, 4 er edmi ziska 6 er. So, nou konmans li 6 er pandan lasemenn. So, le 10 a le 12, i 6 er diswar. Sanmdi le 13, li menm li pou 2 er. I pou 2 er apremidi. E la, nou pe target bokou plis ankor lafanmir osi. Plis lanfaz sa zour Sanmdi, Sanmdi le 13, apartir 2 er, i lo lafanmir ek lo paran, akoz bokou bann paran, bokou lafanmir pe pe konbat, ou konpran, pe lager kont sa problenm, swa dan zot lakaz, swa an deor zot lakaz, ou konpran? So, i pou pli focus lo la. Apre son Dimans osi tou, nou pou annan enn 9 er bomaten, e osi 2 er. So, nou anvi maximize nou resours ki pe vin isi, e donn loportinite tou dimoun pour zot kapab benefisye atraver sa progranm. So, sa i pour sa 5 zour progranm ki pe vini. OK, alors, se nou ankor keksoz ki ou ti le fer resorti avan nou terminen, Jude? Dernyen mesaz mon anvi dir avek tou dimoun se ki sa progranm i apel Hope Revolution. So nou bezwen anmenn en revolisyon lespwar ver nou bann dimoun ki pe soufer. E en mesaz kle ladan se ki nou bezwen repran nou bann sons and daughters out there. Refer zot konn zot vre valer, konn zot dinyite. E mon anvi dir avek piblik an zeneral ki pe ekoute, se ki annou retir sa diskriminasyon, sa stigmatizasyon ki annan anver bann dimoun ki dan labi sibstans. Wi, zot in fer en fot, zot in end up dan en sitiasyon, nou pa kapab ziz zot, sa bann dimoun. Ou konpran? Zot en rezilta serten keksoz ki'n arive. So, mon anvi ki ankouraz bann dimoun Sesel, se ki annou fer li dan en fason kot nou retir sa stigma, e annou vin en dimoun ki donn, ki extend nou lanmen pour ed zot. Wi, de moman ki nou kontinyen label zot as bann droger, as bann dimoun ki dan laliny metadon, as isi, as laba, nou pa pe vreman ed zot. So annou ed zot. Sa i mesaz. OK, mon pou dir ou mersi pour avek nou ozordi bomaten, e mon swete ki parey ou pe dir, ou progranm i ava kanmenm tir enn oubyen de ser, oubyen frer, oubyen manman, oubyen paran ki dan ladiksyon, i a fer zot retourn, apre nou dir sa paran ki nou ti deza konnen, sa zanfan ki ti ganny kree, parey ou dir, no mother gave birth to a drug addict. Alors, sa ki alafen, i ava annan kanmenm enn oubyen de fanmir ki ava dir mersi, omwen mon'n kapab tir mon zanfan laba kot Satan ti'n met li, e aprezan i dan en bon semen lavi. Jude, mon krwar i en gro travay, me avek Bondye tou keksoz i posib. Tou keksoz i posib. E Bondye toultan i la pour protez nou, protez son zanfan, e pour fer sir ki sitiasyon ki nou annan, nou pa zis koze, nou fer aksyon. OK, alors, mersi bokou e bonn sans dan ou progranm. Mersi. E pour ki dan lakour, pa bliye ou kapab pran kontak avek Everlasting Love Ministry, 78 16 03, si zanmen ou anvi partisip dan sa progranm, ki ou annan okenn zanfan ki ou osi, parey nou dir, ou anvi tir li laba kot Satan met li, e anmenn li dan semen lavi, pa tro tar, i pa ankor zanmen tar. Bondye ankor la pour donn ou tou sa sipor, ensi byen avek bann lorganizasyon parey Everlasting Love Ministry. Vwala, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi, Lendi le 1er avril 2019.